White House khou Donald Trump le Zelensky kanei hei Monday puinei ariuna meeting peyna takei the. Tiki thu asei dawluan meeting khou hei Ukraine le Trump kanei kak khou na ramh mak ge, Europe mei tuang leaders azuh hei guang e, kaguayna leaders chatchat dugay guang e tu e. Khou hei NATO tuang chief ni guang the, European Union leaders president ni guang the, Finnish mei tuang president guang e, France mei tuang president guang e, German mei tuang chancellor, Italy mei tuang prime minister, UK mei tuang prime minister. Mi guay hei Europe mei khou power taliangna sin bammei tuang country tuang leaders nunc de twna sa e. Hei guay hei White House khou guangna Russia le Ukraine kanei rih sw bammei tei tithe khang ruina nchu nzangmei phungc guang khang ruina guang tuang the. Kaniw guangmei hei Ukraine ta zauclou ngam bampui zaeng khou ruina ramhmei tei Russia le Ukraine kanei rih swna azuh ryanra bammei tei howlouna nzianpui zaeng khou ruina guang dim khang e. Neih khat nungc tei Alaska khou Putin le Trump kanei hei meeting bam the, tiki thu keylou ngam mak khe, kalam thu Zelensky tei invite swlou makpui zaeng khou ruina. Ukraine le Russia kanei rih sw bam kiu kiu, Ukraine tuang president kazauhna Putin le Trump kanei la na ruina decision keylou ngam makpui zaeng khou ruina White House khou Zelensky le Trump kanei ariu dat mak nuh mak khe tabui zaeng khou ruina sw tuang e asei dawluan hei. Khou hei ni khat sina solution phungc guang ngam mak la taanv the. Kalam thu khou hei Russia mei tuang president kazauh mak dat san di ci. Khou hei na problem mei. European mei tuang leaders azuh dailiang dailiangmei guang the, NATO tuang chief nganv guang the, European Union tuang president nganv guang the. Leaders azuh hei charyn dim guangna sw e, tiki thu khou ta Russia kazauh makna nuh makmei tuang akhat nai dat the. Heikumhpui zaeng khou ruina Russia mei tuang president Putin le Zelensky kanei hei katumna meeting bam mak nuh makmei tuang akhat naipui zaeng khou ruina asat mak khou Trump le kazauhna mi nunc ganv thumh hei meeting bam puni the. Meeting bam kahouhmei hei Putin le Trump e, second ruina Zelensky le Donald Trump e, nkham khou thu taw hei kaniw ganv thumh hei kariuna meeting bam puni twna sa the. Kabam khou thu than mak ge, Moscow khou bam khou tiki Zelensky ruina hei thu Russia mei tuang capital khou kum bam khang, rih bam khou tabui thiak khou meeting bam khang nuh mak ge twna Budapest tu bam dat khou tabui ganv khou hei, hei tei ni nuh mak ge twna sa bam e, khou twn bam puni cho twmei thu thay mak ge. White House meeting hei luai pat la pui ganv khou hei Russia ruina Ukraine mei tuang thauhdui sumhpui bam khou hei buam azuh hei kei dat kan e. Kabam hei Poltava region twna kaw e. Mi bam khou hei thauhdui azuh chum patna Russia mei tuang sibai khang thauhdui azuh hei supply sw bampui bam e twna sa e. Heikumhpui zaeng khou ruina mi tei attack sw tuang e twna sa e. Alaska khou meeting bam the, White House khou meeting bam the, kum bam sini Russia hei han makna rih hei han makna attack sw ran sw ran bam de. Heikumna mansei 21 na guay thei e twna sa the. Kumna asei daw meeting khou hei tabui bui kaphian keylou kan tha. Mi bam khou hei kaphian keyloumei hei point kathumh thu highlight swlou e. Number one khou thu tabui cho tabui ganv khou hei Putin le Zelensky, Putin, Zelensky, Trump le kazauhna meeting bam mak nuh mak khe twna sa e. Mi hei hapta kanei kakhou bam pun the, Putin ruina ni promise sw kan the, yes, bam puni the twna. Ukraine mei thu Russia rui twna meeting bam ni hak bam tuang the tiki thu Russia ruina nuh mak tuang. Zelensky ruina sa e, mi tuang Ukraine le Russia mei tuang problem kakhou anei kaphian makna mi karam ta akumhna kaphian mak khang. Heikumna mi tuang problem solve sw khou tui tei anei kakhou kaphian nina de, Putin le Zelensky kanei kakhou twna Zelensky ruina tanna sa e. Kumna kamei kahaw bammei ti hei asa mak khou bam puni the. Heikumna Putin le Zelensky kanei hei 2022 khou rih kahaw the. Rih kahaw rap khou ruina ataw phau hei Zelensky le Putin kanei hei meeting bam mak ge na. Tiki thu 2019 khou thu bamlou guay ri tu e, rih kahaw makpui ganv khou. Zelensky rui thu meeting bam nina bam tuang, tiki thu Russia ruina nuh mak tuang. Heikumna number two highlight swmei tabui cho tabui ganv khou Trump ruina security guarantee ni khat nungc ta Russia ruina nuhlou the ta bammei ti hei tabui cho tabui ganv khou hei mi hei than tik thiakna salou mak ge twna sa e. Trump ruina samei thu security guarantee hei US ruina main swna tii kanam e. Europe mei tuang country azuh ruina tii khang de. Tiki thu khatun ta cha mak ge tu tei US ni last hour khou help swlou puni twmei tuang e hei di da. Tiki thu mi tei Zelensky ruina kahaw mak de san ti si. Ai kahawmei thu US de. US ruina security guarantee mei ta kahaw tuang de twna sa e. Heikumna Trump ruina sa e, samei ki thu air support samei thu plane gay gaymei azuh hei Ukraine ta kha khang diu pat puni the twmei tuang thiak thu salou e. Tiki thu ground troop samei ki thu kandihna tuang sibai thu tabui bui bam sini ai hei du pat ngam mak ge twna sa dat e. Kumna number kathumhmei tuang White House meeting khou highlight swloumei tabui cho twpui ganv khou hei Europemei tuang leaders azuh thu mei tuang peace talk takei bammei sana thu ceasefire kau patlou o, Ukraine le Russia kanei kakhou. Tiki thu mi ti hei Trump ruina nuh mak ge, Putin ruina ni nuh mak ge, no, no ceasefire. Luai mak phau hei, rih luai mak phau, chuzaenghmei phungc guang mak phau hei ceasefire kau pat nuh mak ge hei tei Trump ruina sa e. Ai hei kabam azuh khou hei nchuzaenghmei phungc guang roumei hei ceasefire kau pat makna sw tuang de. Ceasefire samei kaba kiu thu rih hei luai mak ge na, conflict sei luai mak ge, tiki thu mata akhatna khang kamna thek khang twmei tuang di da, mata khatna khang attack sw theklou khang na di da. Mi hei permanent na mak ge na. Heikumna European leaders nunc guay thu mata akhatna khang kap theklou o, peace takei bammei phauna thu Zelensky ni hei ta kahow na. Aniu hei peace talk ta bammei sana thu ceasefire kau pat o, heikumna pary ra khou hei di da. Tiki thu Trump le Putin ruina hei ta nuh mak tuang. Chap chana luai ni de, ram guayna final swna luai ni de, twn ta ceasefire kau pat bam khang kage mak ge. Heikumna Ukraine Russia kanei hei rih ti thek khou tui tei, nchuzaenghmei phungc guang khou tui tei tabui tuang solution cho twmei the. Kumna Russiamei tuang foreign minister ruina samei ki thu mi tuang rih thek khou tui tei solution akhat nai, mi ki thu land swapping samei kaba ki thu ram hei exchange swna khang. Putin ruina kaganv kathuicna sa bammei ta Donbas samei ki thu Donetsk tei Luhansk kanei hei aniu hei complete swna control sw kani the. Crimea le mei ta nuh e tui tei ceasefire guang tho. Plus Ukraine hei NATO khou kazauh nuh mak ge. Heikum ngana Putin ruina kahawmei akhat na de re. Mei tuang Donbas area khou hei tabui bui bam sini Ukrainemei tuang sipai guay hei tei ngam tho, khat sina bam ri tho. Donbas samei hei Donetsk le Luhansk kanei karuna Donbas twna kaw e. Mi bam kata aniu la kan the hei di da. Heikum ta nuh the, lam guayna luai the. Kumna Ukrainemei sipai ni katwn ta tabui nungc sina lou ri tho, du ta rou ngam tho. Hei di da Russia ruina kahawmei hei. Mei na de solution samei kiu twna sa e. Heikumna Ukraine hei NATO khou kazauh nuh mak ge. Tiki thu mi hei Zelensky ruina tabui nungc sina nuh mak ge na. Kamei ruina sa e, Donetsk samei tuang lam le Luhansk samei ki thu Donbas, Crimea kaniw thu aniu tuang constitution khou than thiakna nai bammei kiu akumhna tii nina, mei thu aniu tuang constitution ta kalai nuh mak ge hei de. Kumna Russia ruina ni sa, Donbas samei tuang area guay khou thu hei thu Russiamei di ke, map khou thu kuna bam sini thu mei thu pura Russiamei de, lat ni Russiamei lat sa de, culture ni ku de, tabui bui kheiriak ni ku sin di ke, heikummei thu Russiamei di ke, tabui swna akumhna mei hei Ukraine sw bam nina hei tina. Heikumhmei zaeng khou ruina amei thu amei de hei di da, amei thu amei di ke, akumhmei Ukraine sw bam nina hei tina si. Hei tei Russiamei tuang demand hei Zelensky ruina mei thu aniu lam de tabui bui bam sini hei tidauh ruina aniu lam sw bam tuang de, aniu constitution khou nai de kalai nuh mak ge hei na. Tawmei na tuang conflict sina. Tiki thu katwn tei kalai khou dui tei Ukraine hek tu zauc pui ganv khou hei constitution tei parliament khou amendment sw khang kummei tui tei nuh pung e ning e. Tiki thu mei tei ni kung de. Amendment sw zi e tabui zaeng ding cho ataw hei rih sw bammei hei. Kumna Putin ruina kahawmei ti hei Donald Trump ta tisa tuang e da Zelensky khou. Asei daw luan Alaska khou kanei meeting bammei kian samei thu Putin le Donald Trump meeting bammei kian mei tuang point guang dat ni muay na. Donald Trump ta du guang na Zelensky khou ta Putin ruina kahawmei ta nuhlou tho twna Zelensky khou guang sa tuang e na. Hei the Donald Trump sw bammei tei Putin hei mpeyna kahaw dina, mpeyna thuanc ku bam tuang na kalam thu, mei tuang ram hei aniu tuang de, mei tuang ram hei aniu laa kan the twna sakha roumei thow nai puni cho tuang, thow nai puni cho bam tuang e si. Mei ti hei Donald Trump ruina sakha lou na, mei tuang ram thu Russia laa khou tu tho, nuhlou tho twna Zelensky khou hei zaenghuay na. Kumna White House khou rangmei ta kamei ganv khou ni Zelensky ta mpeyna phu rina, Ukrainemei nunc nangniw hei Zelensky ta pura face to face phu rina, nangniw sibai hei thei ngam the, thei ngam ban the, nangniw sibai ryanra the, nangniw mansei guay azuh ryanra kan tha, nangniw economy zauc ti tho, mpeyna suan gay the, nangniw hei mpeyna han gay the, kum bam sina akumhna rih thek ni mak tuang. Kum bam si handi ryanra sina nangniw pian mak hei twna phu rina. Heikumna Putin ruina kahaw bammei tei nuhlou di tho hei di da. Kummei tu khou bei zauc pui ganv khou hei Donald Trump ruina nchunzaumei phungc guang khang bammei, rih luai khang bammei hei thow tuang favour khou cho, thow khang cho tabui ganv khou hei, hei khou Zelensky ruina, Putin ruina kawmei, Donald Trump ruina sa bammei tei nuhlou ding e tu tei, rih luaina, chuzaenghmei phungc guangmei samei kiu thow khang cho, Russia khang ta puni na si. Ukraine nang thu mak ding de, Crimea ni la, Donbas area hei dimei tei ni la, NATO khou ni kazauh riu tu. Hei khou Zelensky ruina nuhlou e tu tei, peace talk tw bammei kiu thow khang cho, Russiamei khang ta na si. Taw hei Donald Trump ruina Zelensky khou sa bammei guay ti hei, Putin ruina mpeyna neihla bam tuang e na. As gay ding e Donald Trump, kalungning tu kapaeng tu thay mak ge, kapaeng tu ni, ti tu kalungning tu thu neihla bam tuang thin si. Adauh ruina kum saloumei nai ni cho, Zelensky daeng thu twna ning bam tuang thina si. Kumna Zelensky ruina rammei ta mansei azuh ruina nuh mak ge na. Mei tuang request thu, mei tuang Putin tuang demand thu, one sided sw lang e, hei thu Russiamei khang sin di ke, peace talk ta kei bammei guay tabui zaeng khou ruina nuhmei na. Heikumna Donbas tuang region khou hei gaymei khat nai, mineral azuh nai tei katuang tei, khou tan tei, industry tuang powerhouse akhat e twna. Thakumhmei mei bam tei control sw ngam e tu tei, mpeyna dei thau nuhmei tuang chance ni nai e, resources azuh marang kaina nai sa e. Taw hei Putin rui ni, rih adauh ruina theng cho bam tuang the. Tiki thu mei lam ta aniw tuang de, aniw la ni de. Hei di da. Khou tei ataw hei mei tuang Donbas bam khou na ti, mansei azuh hei taw hei rih sw ta di bammei hei. Hei khou hei, Zelensky ruina mei tuang land shopping tu tabui bui si nuh mak ge tw bammei hei, Europemei tuang leaders azuh ni nuh mak ge na. Tiki thu Trump thu nuh na si. Trump thu nuhlou ri tho. Heikumna chuzaenghmei phungc guang thu hei na. Trump thu thow khang gaeng ni, gaeng ni thei dam mak ge na kamei thu. Chuzaenghmei phungc guang ra nuh the hei di ni. Donbas tuang region, Crimea tuang region hei Putin hei laa kan the. Russiamei laa kan the, heikumna, Kherson le, Zaporizhzhia le, heikumna Kremlin thu Ukrainemei laa do. Tiki thu mei di sina condition akhat tiilou di di e. Khou tina taw kungliangmei e. Taw hei Russiamei guay mei tuang lam laa chang lai tu tei Ukrainemei tuang lam hei 20% na guay thu kat sw kan di the. Heikumna Putin ruina sa ta di. Crimea thu tabui bui bam sina history hei nai de. Tabui bui bam sini Russiamei tuang territory de. Heikumna kandihmei guay ni mei rui thu thaylou ru de. Kandihmei guay mei ta thu thaylou na ru de, hei di da. Kumna Russiamei tuang expert ruina kum sa bot, kum sa ta bo tabui ganv khou hei, news khou hei. Zelensky ruina kahaw bammei thu ramhna mak khe. US tei Russia kanei hei, rih hei, siangkhay namei ta kahaw bam tuang di the. Mi hei hei face to face hei, Russia le US kanei hei face to face direct hei. Rih sw bam, rih swmei kahaw bam kum di the. Kahaw bammei thiak di the, twna sa kan nina. Kalam thu security guarantee ti hei European leaders ruina ting de twpui ganv khou Zelensky nuh mak tuang. No, US sw ni de de, ai tu mei de de kahawmei twpui zaeng khou rui e. Tiki thu khou twna nui nimei akhat nai, samei kiu thu, nui ni kachang ni kachangmei akhat nai, samei kiu thu, Trump ruina secondary sanction kaina, Indiamei khang 25% kai, kaguayna 50% hei ku bam the, Chinamei khang ni kai the, kum bam khou, Chinamei khang thu 90 days hei extend sw pat katuang, suspend lou khang. Kum bam pui ganv khou hei, Reuters ruina hi samei kiu thu, Donald Trump thuanc ku thi de. Kum tina cho twpui ganv khou hei, Donald Trump tuang tariff zaeng khou ruina, rammei tei economic sanction zaeng khou ruina, financial sanction zaeng khou ruina, mei tuang ri ti thak khang, China le India kanei relation gayna tiguang the. Dani kadauh ni tei, Chinamei tuang Prime Minister India khou patna, Modi le, Jaishankar le, Ajit Doval le, azuh hei ariuna chap chana nunamei azuh phungc guang kan the. Kum border trade azuh hei thing kan tuang e, border trade padeih pung nai tuang e, mei tei, ei thing kamei kan han pat ta pan the twna announce sw kan the. Kumna ataw hei zianna na rare earth minerals kanu export sw khang, tabui sw khang mpeyna kaphiam da the. Russia le, India le, China kaniw kathumhmei ataw thu friend sw dat puni the twna announce sw bam e. Tiki thu mei hei asan phou tat puni cho hei the. Border dispute nai bammei tei katumna luisin mak nuh mak khe hei the. Nui si katumna luisin na aniu hei friend sw la khou. Heikum puzaeng khou ruina Prime Minister Modi hei Chinamei tuang president ta ariu khang asamei khou tat puni the. Heikumna China khou hei SCO tuang summit ni nai e, mei ta ni kazauh khang bam e. Seidaw ran China le India kanei hei border dispute hei luisin khang swmei hei first time e twna sa e. Kumna Zelensky, kumna Russia le Ukraine rih luai khang hei mpeyna kung di e, kum zauc pui ganv khou hei. Kumna ataw ruina facts panguh hei sarou ni e khou hei important swmei. Canada khou hei brain eating amoeba hei chapat le. Sa e kumna, mei tuang leina hei tabui cho twpui ganv khou PAM twna kaw e. Mei tuang leina hei guanglou kan e tu tei, ringcpatmei tuang chang thu rau dai rau the, 97% tu thei the twna sa na naumei pang khou ni. Ataw kandih kun padeih khou mei tuang leina now de, Africa khou ni, Asia khou ni, US khou ni now de, Pakistan khou ni tiki thu ringcpatmei hei ataw phau swna ganv lu kanei lu khat bu na de twna se. 2023 khou Canada khou ni thei katuang the ntumei kan khat. Tingkum lu pung bu namei mei tuang leina guanglou. Mei tuang leina hei tabui thiak pat tuang cho tabui ganv khou, pukri khou, ramei tei lakes khou, ramei tei dui thuak khou, kum hot spring kadai swna thu pukri chengmei tuang pukri khou ni, neih phou chengloumei tuang pukri khou kum zek khou ruina pat e twna. Tabui twn khou hot bo tabui ganv khou nutuang khou ri tei, aniu hei katwn hei brain eating amoeba hei nai bam sini, aniu hei zang the dui zang kei sini neng ni tuang mak ki tu e. Mi nutuang khou houlou mak phau hei. Tiki thu mei tuang leina gaymei akhat tu ruina, mei hei ganv khat ganv khat khou khat sina neng kari mak ki tei, dui khou hei mi nutuang khou karik houlou pui ganv khou tu ruina neng khang de, zang chang zangmei thu khat sina nengmei twna sa e. Mei tuang leina hei guanglou ra ni zaeng pung khou ruina lu chat bu lungc khou thei ri tei, diagnose sw bam khou ruina thei ri de twna sa e. Sw pat sini treatment sw kai mak khou kum thei rei rap rap e. Facts kaneimei ruina, Jammu and Kashmir hei 2019 khou hei statehood laganv the, tiki thu Jammu and Kashmir hei Union Territory re, Jammu and Kashmir hei state ti dat puni the twna Union ruina chapchana kau pey kan the. Tiki thu adaw cho twmei ta thay mak ge. Number kathumh ruina tabui cho tabui ganv khou hei Dibru Saikhowa National Park, Assam khou naimei hei invasive swmei tuang species thingbang hei akhat pat ri tei. Invasive samei thu saurui bang kummei thingbang akhat thau pui ganv khou hei tosai padat, tosai padat, tosai padat hei zu patmei ta, heikumhmei thingbang hei kanei sa pat ri twna. Heikumhmei zaeng khou ruina katwn tu National Park khou naimei tuang thingbang azuh e thei nuh e, mei tuang thingbang thau pui ganv khou hei mpeyna spread pat ri sa e. Katwn ta bammei tuang, katwn ta tiger bam e, bear bam e, elephant bam e, rui zinna azuh ni bam e tei, rui zinna kasing hei kazat hei phay thumh tu gay bam e twna sa e. Tiki thu mei tuang species, mei tuang thingbang hei chai pat nuhmei tuang thingbang ruina khouringh naimei guay rui swruai nuh e sa e. Thingbang azuh ni thei nuh e twna sa e. Example sa khou, thingbang daihmei lu bang bi khou hei thingbang khat thau mak katuang e zauc tiu. Heikumna khouringh khou ra azuh hei nai bammei ti hei, thingnuy tumei thingbang hei example sa pui ganv khou, lu bang thau pui ganv khou hei lu bang bi khou ramh khat sina tu rau khang mak e. Mi tuang plant species hei gei thau pui ganv khou mei tuang National Park khou nai bammei tuang khouringh khou ra thingbang azuh hei thei nuh e. Kazanc ta kum sa bu, mei tuang species zanc kum sa bu rui ke, Simalu and Ajar twna kau e Assam khou. Tabui sw tina mei khouringh khou ra azuh thei nuh tuang cho mei thingbang thau pui ganv khou hei, tau aniu zauc thu guay hei phuay tu e. Thingnuy guay ni tu mak ge. Tiki thu kaniw hei pey bang khou patlou tiu, kaniw tu bam nuh de. Tiki thu azuh tu lou nina kummei tu tei tu loumei bam makna tan puni. Ru bang khou cone tree khou hei guay banglou pui ganv khou tabui tu nina. Hei tei mei tuang thiak kumna mei tuang invasive tuang plant species hei Simalu le Ajar samei hei charin diam spread sw patna danger sw hak bammei sa e. Kumna number 4 khou interesting swmei akhat tu nai samei kiu thu, tawmei halitosis samei hei taw Google sw pui ganv khou khat sina pat ni tu mak ge. Karam tu mei tuang zanc hei mpeyna news sw tuang anaumei tuang mei tuang kabar tabui cho ta pui ganv khou hei, rih sw pui ganv khou hei hospital ta attack swmei kummei, ramei tei doctor azuh ta nim ngana ravzauh mak khang jail khou loumei kummei. Example sw khou ni khat nung Iran le Israel khou rih sw pui ganv khou Iran ruina Israel mei tuang hospital daihmei ta attack sw kading cho. Hei ta sa tuang e, mei tuang term ta halitosis sa na samei kiu thu ravzauh mak khang rih sw pui ganv khou. Hei na mak ge, tu zangmei ta attack sw puni khou hei healthcare system, hospital, doctor azuh ta attack sw puni zauc se lou mak khang tei. Mei tei tabui kau bo ta pui ganv khou hei halitosis twna sa e. Thau ruina tiilou tuang cho ta pui ganv khou mei tuang zanc American University of Beirut ruina tiilou the. Halitosis a san san tana bo ta pui ganv khou Gaza khou azuh sw kan the, ramei tei Ukraine khou azuh sw kan e, Lebanon khou, Myanmar khou, ramei tei Syria khou, Sudan khou azuh hei mei pey kan e. Halitosis samei kiu thu hospital ta attack swmei tei, ramei tei doctor ta attack swmei tei, nimmei tei, samei kiu thu ravzauh rou mak khang. Kumna number 5 facts ataw hei charin diam kazanc ta bammei kanai samei kiu thu Assam hei North Cachar Hill khou hei Adani tuang group cement industry kasiamh khang ruina Assam mei tuang government ruina company Adani samei bam khou zualou tuang. Mi tuang ram hei tribe mei tuang lam mi na si, ST mei tuang lam mi na. Heikumna hang Guwahati tuang High Court ruina mpeyna criticize sw e. Samei kiu thu law ruina nuh mak ge, India PESA Act 1996 ruina kum sa bo ta pui ganv khou tribal mei tuang lam hei tabui bui bam sini general category mei tuang lam khou zualou nuh mak ge hei de. Company khou ni zualou nuh mak ge, private company khou ni zualou nuh mak ge, tabui bui bam sini tribal mei lam kadai swna ST, tribe samei thu ST ta sa tuang de. Kalam thu tribe nunc khang hei, ST nunc khang hei lam hei kaniw tuang dignity de, kaniw tuang livelihood de, lam mak ge tabui tuang ringlou nina, kaniw lam mak ge ta luai the. Kumna kaniw tuang cultural tuang identity de, tabui zaeng khou ruina tabui bui bam sini tribe mei tuang lam thu non-tribe khang, ramei ta general category khang zualou nuh mak ge. Kumna 1997 khou Supreme Court na rule swmei kan hei the. Tiki thu in case nuh mak lang langna zualou nuh, zualou mak nuh mak khe twmei tuang lang lang pui ganv khou thu, lang pui ganv thu Gram Sabha re Autonomous District Council khou permission la rey ni tuang de hei the. Katuang tei ADC mak ge tu tei Gram Sabha, ADC nai tu tei ADC khou, khou kiu nganvna kaniw ruina nuhmei tu tei pay mak ki cho. Kumna tribal tuang lam hei khat sina zualou nuh mak ge, government khou tabui khou zualou bam, zualou mak nuh mak khe tabui last hour the bam sini Gram Sabha khou hei contact sw rey pi tei. Hei the mei guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.